Биһиги аҕабыт Новгородов Иннокентий Тарасович 1934 сыллаахха Ытык Чөркөөх сиригэр Сэккээччи нэһилиэгэр Түүлээх алааһа диэн сиргэ күн сирин көрбүтэ. Олох кыра эрдэҕинэ төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин күн сириттэн сүтэрбитэ. Олус эрдэ тулаайах хаалыы, сут, кутурҕан кыһалҕатын, олох бары ыарахаттарын оҕотук санныгар сүкпүтэ. Хата үтүө санаалаах аймахтара аттыларыгар илдьэ сылдьыбыттара, киһи-хара буоларыгар көмө буолбуттара. Биһиги аҕабыт 12-13 сааһыттан булчут буолар дьылҕата тардан буолуо, быйаҥнаах Амма сирин сөбүлээн дойду оҥостуммута. Кырдьаҕас булчуттары кытта тэҥҥэ сылдьан, сонор араас кистэлэҥнэрин билбитэ, булт дьикти алыбыгар ылларбыта. Мантан саҕаламмыта ардаҕы-хаары, силлиэни-буурҕаны кытта хатыһар унньуктаах сыралаах сонорун уһун суола. Онтон ыла 65 сыл усталаах туоратыгар ыраах Ноху Куолума үрэхтэрин, Амма Таатта систэрин үксүн эт атаҕынан сылдьан күндү түүлээҕи бултаабыта. Биһиги аҕабыт республикаҕа тиийэ биллибит Таатта совхоз биир чулуу үлэһитэ, эдэрдэргэ холобур буолар сорсуннаах сонордьута буолбута. Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон биһиги аҕабытын чугастык билэр этэ. Кини уонунан сылларга саас аайы Аммаҕа киирэн кустаан-хаастаан, айылҕаҕа сылдьан, дуоһуйа сынньанан, махтанан тахсар эбит этэ. Кини ол сырыыларын туһунан Германияҕа Дармштадт куоракка тахсыбыт немец тылынан тахсыбыт кинигэтигэр биһиги эһээбит туһунан элбэх хаартыскалары, матырыйааллары киллэрбитэ. Биһиги аҕабыт, эһэбит Иннокентий Тарасович улууспут биир кырдьаҕас сонордьута, олоҕун бүтүннүүтүн саха омук сүрүн дьарыгар булт уустук унньуктаах уһун сылыгар анаабыт Баай Байанайдыын аргыстаһан 65 сыл устата бэйэтэ талан ылбыт ыарахан идэтигэр бэриниилээх, күүстээх санаалаах, дьулуурдаах уонна тулуурдаах буолуу сүрүн туоһута, үүнэр көлүөнэҕэ үлэһит киһи саҥа үйэ уонна ааспыт кэм хатыламмат үтүө холобурунан буолар. Олоҕун аргыһа ийэбит, эбэбит Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылааҕа Коммунара Саввичналыын ыал буолан, оҕолонон-урууланан эйэ-дэмнээхтик 49 сыл олорбуттара. Оҕолорун үөрэттэрэн, ыал оҥорон, сиэн көтөҕөн, дьиэ тутан, сирдээҕи олох дьолун барытын билбиттэрэ. Биһиги тапталлаах аҕабыт, эһээбит ыраас дууһата, биһиэхэ ыраас таптала, үлэни эрэ өрө тутар дьүккүөрдээх санаата, орто дойдуга олорон ааспыт олоҕо биһиги сүрэхпитигэр куруук тыыннаах. Биһиги аҕабыт, эһэбит Иннокентий Тарасович тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, үгүс үлэтин-хамнаһын үрдүктүк сыаналаан, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ диэн анал ааты ылбыта. Биһиги эһээбит сырдык аатын ааттатар ыччаттара саҥа үйэ үөрэҕин баһылаан, үлэһит, дьон-сэргэ буола улааталларыгар ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна эрэнэбит. Аянитова Анисия Кириковна, мин төрөппүт ийэм. Кини 1896 сыллаахха Сэккээччи нэһилиэгэр төрөөбүт. Ийэм аҕата мин аҕам Кирик Аянитов буолар. Кини, кини бэйэтин кэмигэр улууска биллэр-көстөр, үөрэхтээх, улахан күүстээх, сытыы тыллаах-өстөөх бандьыыттар салла көрөллөр, көрөллөр киһилэрэ эбитэ үһү. Эһээм Киирик улуус ревкома буола сырыттаҕына бандьыыттар сойуолаһан эккирэтиһэн өлөрбүттэрин туһунан суруллубута архыып матырыйаалларыгар баар. Ийэм кэпсиир этэ, аҕабын кытта хоонньоһо утуйа сыттахпына түүн бандьыыттар дьиэбитигэр киирэн аҕабын тутан илдьэ баран хаалбыттара. Онтон ыла кинини көрбөтөҕүм. Сураҕа, сураҕа акыйаҕа таһааран накаастаан өлөрбүттэрин туһунан дьонтон истибитим. Эһээм туһунан миэхэ Дмитрий Кононович Суорун Омоллоон кэпсиирэ. Суорун Омоллоон биһиги төрүттэрбитин олус үчүгэйдик билэрэ. Охоноон диэн айымньытыгар Охоноон прототиба мин эһээм Киирик ойууламмытын туһунан кэпсиир этэ. Мин бииргэ төрөөбүт убайым Куоста уонна балтым Маайа ол суостаах сыллар ыарахан кэмнэригэр тулуйбакка ыалдьан эдэр саастарыгар олохтон бараахтаабыттара. Мин ийэм оҕо эрдэҕиттэн холкуоска үлэлээбитэ. Саас бурдук ыһыытыгар улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлиирэ эбитэ үһү. Онтон кэнин, кэнин холкуос биллэр ыанньыксыта буолан Сталин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Мин оҕо сылдьан ийэбэр куруук көмөлөһөрүм, сэрии сут аччыктааһын кэмигэр өссө ийэм ыанньыксыт буолан үүт иһэрдэн, бу тыыннаах хаалар дьылҕаламмытым буолуо, миигин дьоннор бары үкчү да ийэҥ курдук уолгун дииллэр этэ. Мин аҕам Тарас Есипович мин олох кыра эрдэхпинэ суох буолбута, ол иһин үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Кырдьаҕастар кэпсээннэринэн мин аҕам олорор нэһилиэгэр биллэр-көстөр киһи эбитэ үһү, улахан бөдөҥ көрүҥнээх, бэйэтин кыанар күүстээх-уохтаах, кытаанах тыллаах-өстөөх, санаабыт санаатын булгуруппат ураты хаачыстыбалардаах киһи эбитэ үһү. Хара тыаны батыһар байанайдаах булчут, сорсуннаах сонордьут эбитэ үһү, аҕам сүрдээх сытыы харахтаах эбитэ үһү, тииҥи даҕаны харахха түһэрэрэ эбитэ үһү. Төрөппүттэрим кыстык сирдэрэ Наммара көрдүгэр турар, Сүрэх Күрүө диэн сир буолар, онтон сайылыктара Түүлээх алааһа диэн, дьон-сэргэ бөҕөтө туруоруһан олоро сылдьыбыт ытык сирдэрэ, Сэлэпсиэттэр, Борохоровтар, Сэлэпсиэттэр диэн дьону кытта ыаллаһа олорбуттара. Билигин бу дьонум сайылыктарын сэттэ кырыылаах бабаарынаны кытта сыһыары тутуллубут ампаар Чөркөөх музейыгар турар, Дмитрий Кононович көрдөһүүтүнэн музейга бэлэхтээбитим. Соторутааҕыта биһиги олус интэриэһинэй кинигэни буллубут. Ол курдук бу кинигэ Дмитрий Кононович Сивцев-Суорун Омоллоон Германияҕа немец тылынан бэчээттэппит кинигэтэ буолар. Бу кинигэ Германия Дармштадт куоратыгар бэчээттэммит. «Ум зет зум хаус» кинигэ аата сахалыыттан немец тылыгар «Балаҕантан дьиэҕэ» диэн тылбаастанар. Былыргы түүр омуктан сибээстээх саха омук илиитинэн тутан-хабан мындыр толкуйунан айан хаалларбыт хас биирдии туттуулара дириҥ баай ис хоһооннооҕун бу кинигэ кэпсиир. Киирии тылын немец профессора Милли Бау суруйбут. Кини икки чаастан турар. Бастакы чааһыгар немец тылынан Саха сирин былыргыта уонна аныгыта суруллубут, аҕыйах ахсааннаах саха омук историятын, культуратын сайдыытын кэрдиис кэмнэрэ ойууланар. Иккис чааһыгар Суорун Омоллоон бэйэтэ түһэрбит хаартыскалара, былыргы тутуулар, музей матырыйааллара уонна Суорун Омоллоон уола Айсен Дойду түһэрбит хаартыскалара киирбиттэр. Бу кинигэни немец тылынан Саха государственнай университетын немец тылын кафедратын сэбиэдиссэйэ, филологическай наука доктора, профессор Светлана Митрофановна Прокопьева уонна студентка Настя Афанасьева тылбаастаабыттар. Бу кинигэ историятын билээри биһиги Айсен Дойдуну кытта сибээстэһэ сырыттыбыт. Айсен Дмитриевич бу кинигэ Дармштадт куоракка бэчээттэммитин кини түһэрбит хаартыскалара кинигэҕэ киирбиттэрин бигэргэтэр уонна бу кинигэ туһунан элбэх информацияны буларбытыгар сүбэлээтэ. Киһи дьиктиргиирэ кинигэ хас сыллаахха, хас ахсаанынан бэчээттэммитэ суруллубатах. Биһиги интернетинэн Германияҕа Дармштадт куорат Асиан архивка ыйытыы оҥороммут эппиэти туттубут. Ол курдук кинигэ 1990 сыллаахха бэчээттэммитин биллибит. Кинигэҕэ барыта Дмитрий Кононович Сивцев, Суорун Омоллоон уонна Айсен Дойду түһэрбит хаартыскалара киирбиттэр. Дмитрий Кононович эһээбитинэн Ноху Куолума үрэхтэринэн бултуу сылдьан түһэрбит элбэх хаартыскалара бу кинигэҕэ киирбиттэр. Биһиги кинигэ 76 сирэйигэр биһиги эһээбит Аммаҕа баар үүтээнин аттыгар түспүт хаартыската бэчээттэммит. Онон бу биһиги норуоппут сүдү киһитэ, биллиилээх суруйааччыбыт, биир дойдулаахпыт Дмитрий Кононович Сивцев-Суорун Омоллоон Германияҕа Дармштадт куоракка бэчээттэппит кинигэтэ улахан суолталааҕын таһынан, аҕыйах ахсааннаах кыра норуот дириҥ силистээх-мутуктаах бэйэтэ туһунан култууралаах, абыычайдаах, төрөөбүт тылын сүтэрбэккэ, кэлэр көлүөнэҕэ кэпсиир кэпсээннээх, айан хаалларбыт баараҕай тутуулардаах норуот быһыытынан сиэрдээх-туомнаах буоларын кэпсиир. кэпсиир кинигэ үйэ чиэппэрин кэриҥэ ордук кэмҥэ биллибэккэ-көстүбэккэ, ааҕыллыбакка, чинчиллибэккэ күн бүгүн биһиэхэ тиийэн кэллэҕэ. Бу сайылык дьиэни Түүлээх алааһа диэн сиртэн саас 1977 сыллаахха көһөрөн аҕалбыттар. Бу сайылык дьиэ сэттэ кырыылаах бабаарына уонна сыһыары тутуллубут ампаардаах. Көмүлүөк оһох хаҥас өттүгэр бурдук тардар таас. Бабаарына тула наара ороннор, үс атахтаах остуол, талах олоппостор, тутта сылдьыбыт былыргы иһит-хомуос билигин да тураллар. Бу сайылык 19-ус үйэҕэ тутуллубут эбит. Биһиги эһээбит оҕо сааһа ааспыт ытык сирэ буолар. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Новгородова Таисия. Чөркөөх орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Хараҥа тыкпы сырдык Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон. Бу икки ардыгар Ньукуус баран, кылаас аанын быыһынан оҕолору көрөн турда. Дьэ, оҕо-боҕо үөрэнэ олорор эбит. Кылаас истиэнэтэ бүтүннүү хартыыналар. Оҕолор бары үчүгэй баҕайы кинигэлээхтэр, тэтэрээттээхтэр. Онуоха эбии учуутал өссө биирдии харандааһы биэрэн эрэр эбит. Ону көрөн Ньукуус сүрдээҕин ымсыырда. Кини хараҕыттан уу-хаар баһа-баһа, мунна сурдургуу-сурдургуу аатын эрэ «Миэхэ даа» диэбиттии ытыһын тоһуйда. Онуоха аан кыратык кыыкыр гынна. Ону истэн кулуба уола күөстэ, соруйан да алҕаһа да биллибэт, ааны эмискэ аста. Аан кэннигэр олорор Ньукуус сүүһүн аан кырыытыгар тоҕо аста, хаан таммалыы түстэ. Ытыы-ытыы аҕатыгар баран аҕатыгар барда. Аҕата эрэйдээх тугу гыныай? Бэрдэ бэрт буолан куукунаҕа топпот кулуба уола «Сэрэн, үрдүк судаарыскаҕа үҥсүөм» дии-дии сутуругун өрө күөрэҥнэттэ. Кинилэри ким көмүскүөй? Бэйэ-бэйэлэриттэн кистээн ытыы-ытыы дьиэлэрин диэки сукунаһа турдулар. Арай ол истэхтэринэ айан суолугар биир хара сэлээпэлээх үгүс баҕайы кинигэлэри саннытыгар сүкпүт саннытыгар саһархай бытыктаах, халлаан өҥүн курдук сып-сырдык харахтаах киһи иһэр эбит. Дьаакып өйдөөн көртө, билэ ааттаах судаарыскай эбит. «Дорооболорун, кэпсиэ доҕоттоор» диэтэ Дьаакып иннигэр политик нуучча уу сахалыы: «Дорообо, судаарыскай, дорообо!» Дьаакып сирэйэ сырдыы үөрэ түстэ. Ньукуус эмиэ күн тыкпытын курдук чох хара харахтарынан үтүө киһи эбит, скрытигы көрөр, кыра оҕону көмүскүүр киһи буолан улахан дьон кэпсэтэллэрин өйдөөн истэр: «Бу ханна бардыгыт, тоҕо оҕоҕун сиэттин? Бу оскуолаҕа иппиппин Силэпсиэп учуутал ылбата, онон үөрэхтэн матан хомойон иһэбит. Но-но, ол иһин сэрэйбитим ээ. Бу Яков бу оҕон бэрт харахтаах сирэйдээх харахтаах эбит. Сөбүлүүр буоллаххына кинини мин үөрэтиэм. Мин оскуола аһарбар көҥүллэтэн иһэбин. Оо, спасибо, спасибо. Ол иһин бэрт үтүө дьыалаларгын истибитим ээ. Үөрэттэрэн бөҕө буоллаҕа дии. Чэ, оччоо сарсыарда миэхэ ыытаар. Ыытан-ыытан Иэхэйбиин, иэхэйбиин, миигин кулуба үөрэтэр, уолуннааҕар быдан үчүгэй, нуучча учуутал, иэхэйбиин, иэхэйбин дии-дии Ньукуус аҕатын аттыгар илиитин тоһуна учууталын көрө-көрө ойуокалыы турда. Кини хараҕыгар дэлэй уота хаһан да умуллуо суох курдук этэ.